Tere! Tulemast tagasi vaatama minu vlogi. Mul on mingi väga imelik valgus. Päike on kuidagi nii vastikult siit külje pealt. Ma panin siia selle siganes varju, aga see ei aitanud väga. Mingi 1000 varju on mu näos. Ma istusin valesse kohta. Ma oleks pidanud istuma taha Björni kõrvale, mitte siia ette. Aga laupäeva hommik on ja jätkuvalt on käimas kuumalaine. Eestimaal ja me oleme suundumas mänguväljakule, mis on väga optimistlik meist, aga me valisime ühe mänguväljaku, mis on hästi puude vahel. Tavaliselt sinna ei paista päike nagu nii väga, et pigem sealt pead otsima kohtu, kuhu päike paistaks. Tavast on siis vastupidine mure, enju. Aga ma olen ikkagi nagu skeptiline, aga ole näha. Praegu on, ma ei tea, kui soe. Minu jaoks on liiga soe kogu aeg, et ma käisin duši all ja mõtlesin, et mul on äkki märgade juustega veits kergem. Vaatame, kaua me seal olla saame. Ega Björn ka ei viitsi väga kaua õues olla praeguste ilmadega, tegelikult ise ka ainult rannas. Aga võibolla randa me lähme siis pärast lõunund. Ole näha, meil on täna täiesti vaba kavaga laupäev, aga see video tuleb siis rohkem rasetuse teemal. See tuleb tavaline ühepäeva vlog, aga ma räägin oma rasetusest, teen raseduse update'i ja vastan ka teie küsimustele. Te jätsite mulle Instagrami nii toredaid küsimusi. Nii et jah, selline video, kellele pakub huvi raseda content, siis stay tuned, aga see on ka tavaline vlog, nii et praegu mul jookseb siis 36. nädal ja seda annab tunda, et lõpp on nii lähedal. Ma käisin selle nädala alguses ka Liisa ultrahelis, et kui on oht, et sünnib suure sünnikaaluga laps, siis lõpus saadetakse Liisa ultrahelidesse ja mul nüüd esimene oli ära selle nädala alguses ja üks tuleb veel septembris. Ja laps oli suur. Mitte midagi nagu nii hullu, nagu ma ei tea, drastilist, et ta ei olnud juba 6-kilone. Või no ma ei tea, mis need parameetrid olla saavad, aga ta oli suur, ta oli kuskil 99% nagu kasvuprotsendi hulgas. Et 50% oleks nagu keskmise kasvuga. Ta oli 99% seas, kui ma õigesti mäletan, ma mingit pabereid nagu kaasa ei saanud. Ja digiloost ka ma ei leidnud nagu, et oleks mingit sisu. Aga muidu oli beebil kõik hästi, see on peamine muidugi ja ole siis näha, kuidas see läheb, et ma jälgin oma toitumist, liigutan ennast palju, kuigi nende ilmadega on mega raske ja ma mõõdan oma veresuhkrut, sest mul on see gestatsiooni diabeet, see nagu kõik, mida ma tegelikult ise teha saan hetkel, saan palvetada. Ka jah, suured lapsed küpsevad siin kõhus. Et Björn oli 400, kui tema sündis, isegi natukene peale, et väga suur poiss. Ja kuna teine laps on ka poiss, siis ei ole nagu seda lootust, et tuleks väiksem beebi lihtsalt sellepärast, et on tüdruk. Nii et jah, ma olen täitsa nagu selles mõttes ikkagi kind of nagu enda arust sellises nagu natukene lootusetus olukorras, et ma võin ju pingutada ja pingutada ja pingutada, aga lõppkokkuvõttes nagu kui minu organism funkab nii, siis võibolla lihtsalt need lapsed peavad olema keskmisest suuremad. Ole näha, ma nagu loodan parimat. Autosõidud on muutunud ebamugavaks, kui ma sõidan kõrvalist. Mäli kui ma ise juhin, siis mul ei ole üldse ebamugav, aga praegu ka mul hakkab nagu mega valus. Ma ei tea miks. Kohe, kui me hakkame autoga sõitma, see laps hakkab midagi väga imeliku tegema seal kõhus, nagu väga imeliku. Ma ei oska seda kirjeldada. Ma ei tea, kas keegi on samas nagu olukorras olnud. No tõsiselt valus hakkab nagu ja kuidagi seal põie pool või kuskil ma ei tea, mida ta teeb. Ta läheb kas mingisse valesse asendisse või ta surub mingit valesid punkte, mis iganes see on nagu nii haigelt ebamugav ja ma ei julgeks linnast välja sõita, kui
No, võib-olla natukene mingi ala, ma ei tea, väena, aga nagu mingi trippe rohkem ei tule sellepärast. Või siis ma pean ise autot juhtima. Kui ma ise juhin, siis on täiesti fine. Nii et jah, sellised üleüldised raseduse updateid muidu üritan nautida. Täiega üritan nautida, et saab veel nagu chillida, magada. Kuigi ma ärkan reaalselt, ma arvan, kus korda öösel juba praegu, et võibolla ma saan alles magada siis hoopis, kui baby sünnib. You never know. Aga me oleme jõudnud siia uue maailma mänguväljakule, vaatame, kuidas meil läheb siis. Tõesti mõnus. Isegi mul ei ole palav. Ja me oleme siin istunud vist mingi tund aega juba. Ja nüüd ma lihtsalt ei jaksa enam istuda, sest mul hakkab ebamugav. Aga Björn lihtsalt, ma ei tea, ajab oma asja. Ja siin on nii vahva. Nüüd ma tean, kuhu tulla. Veits tüütu, et peab kodust nii kaugele sõitma, aga ei. Idaks. Me tulime jalutava väiksele ringile. Et teha oma samme, et ma pean oma kohvi siia. Mul on väga vaja vetsus käia. Nagu regolife, mul on väga vaja vetsus käia. Ja ma ei saanud kringlis käia vetsus sellepärast, et ma ei tea, mingi tüdruk läks elama sinna toaletti. Ja tegelikult lõpuks tuli sealt välja, aga ma ei julgenud enam minna. Ma ei tea, kas keegi on veel selline nagu mina. Ma kartsin. Ja nüüd ma siis lihtsalt kannatan. Ma ei tea, mis see minu kohta ütleb. Aga saab tohemalt natukene samme teha ja siin on ikkagi nii palju nagu puid, et saab käia võimalikult palju varjus. Fun fact, see on nagu minu lapsepõlve huud ka veids. Ma käisin Tallinna ühisgümnaasiumis 12 aastat. Kuigi poolteist aastat, kui kool oli remondis, me käisime Nõmmel koolis. Aga no enamus aastat siin. Ja siis me käisime mega palju siin uues maailmas tüdrukute poes ja nii edasi ja nii edasi. Nii et kerge nostalgia ka siia päeva. Björni, miks sa issis üles oled? Kas sa kardad teetöö autosid? Lahe või? Nii rõõmus. Jõudsime nüüd tagasi koju ja meil on lõunasöögi aeg. Björn ja Mikk söövad pastat. Ja mina oma salatid. Mul on siin Caesar kretidega. Näitan teile. Ja mingi 1000 autot. Paneme need eest ära. Ja ma olen pool kastet, mitte mingi kaloriteema, vaid trust me, nii maitseb miljon korda paremini see salat. Päris palju küsimusi oli ka. Diabeedi kohta ja kehakaalu kohta ja sellised teemad. Et võibolla nagu väga palju tegelikult ei teagi, mis asi see rasedusdiabeet on. Mina ka ei teadnud enne esimest rasedust. See on põhimõtteliselt nagu tavaline diabeet, aga sellised kestab see diagnoos ainult raseduse aja. Ja pärast sa peaksid korra kontrollima ennast perearsti juures, aga üldjuhul see on ainult raseduse ajal veresuhkrutega. Ja siis kõige leebem variant on selline, et sa pead toidupäevikut ja mõõdad oma veresuhkrut. Järgmine aste on, et sulle pannakse ka mingi ravi peale, et dieedist nagu ei piisa. Mul hetkel on seis selline, et ma olen seal leebemas variandis, aga olen näha, kuidas läheb nüüd lõpus. Aga kehakaaluga on nii, et ma olen vist 13 kilo juurde võtnud ja Björniga ma võtsin juurde kokku äkki 16 kilo. Ma arvan, et läheb enam vähem samamoodi. Ja need kilod jäid suht kõik haiglasse,
ja need, mis ei jäänud haiglasse, ma mäletan, et läksid ruttu, vist läks kilopäevas alguses. Soovitan kõigil esmarasedatel mitte muretseda kehakaalu pärast. Keegi küsis, millega on kõige raskem harjuda seoses diabeediga. Ja ma ei tea, ikka on raske nagu harjuda sellega, et sa esiteks pead mõõtma pidevalt. Ja sa pead täitma seda päevikut ja näiteks ma pidin praegu mänguväljakul mõõtma oma veresuhkrut, mis nagu, ma ei ole siuke mingi põdeja tüüpi, aga natukene nõme ikka. Ja vahel on ka ebamugav, näiteks aala ma olen mingi poole jalutuskäigu peal pirni käes, ma pean mõõtma veresuhkrut või midagi. Et ma ei saa nagu tervet oma, see on 3 päeva nädalas, ma ei saa 3 päeva nädalas istuda ainult kodus, et oma mingi turvatsoonis mõõta veresuhkrut, et ma ikka olen back out and about. Ja siis võibolla see nagu... Ja üldse see kogu aeg meelespidamine mul kipub unulema see ikkagi, et sa pead panema timeri, mõõtma ja nii edasi ja nii edasi. Samuti nagu see toitumine, et see on väga spetsiifiline, sest et me kõik oleme individuaalsed. Ja see ei ole ainult see, et söö lihtsalt tervislik asju, mul on väga maitsevad tervislikud söögid, vaid ka puuviljasmuutid ja sellised asjad võivad veresuhkru lakke lüüa. Nii et sellega ikkagi on jah raske. See automaatselt tekitab ka soovi, et rasedus saaks juba läbi. Et ei peaks tegelema sellega. Ja ei peaks pabistama. Pabistamine on ka hästi väsitav, hästi tüütuse vastutus. Kogu aeg nagu mõtlemine, kui sa lähed kuhugi külla sotsiaalsetes olukordades, et mida ma söön ja nii edasi ja nii edasi. Eks ta ikka on nagu tüütu? Ütlen ausalt. Ja siuke nagu, no et miks mina veits selline vibe. Ja siis nagu ei taha ju, et laps ka kosuks liiga suureks ja tahaks, et tal oleks ikka kindlasti hea. Aga kehakaalu mõttes ma nagu ei põe, et mulle kirjutas üks tüdruk küsimuse, et kuidas ma tulen toime rasedusaegse kaalutõusu ja ebakindlusega. Ma arvan, et ma tulen nii hästi toime, kui üldse saab tulla selles mõttes, et ma mõtlen, et ma saan ennast pärast vormi ajada ja kuna ma tean, et ma ei bugi ega õgi praegu elu eest nagu, siis ma tunnen, et need kilod on lihtsalt paratamatult osa rasedusest ja nagu ma ütlesin siis esimese rasedusega, et kõik läksid nii ruttu, need kilod on mingi põhjusega. Et ärge muidugi bugige, õgige. See ei ole kellelegi hea, aga ärge pabistage ja nagu rasedad naised on minu mõelest super ilusad, kõik vaatavad ainult teie punu. Tõesti, nagu ma tean, ma olen ka igalt poolt pehme, sellune, suurem kui tavaliselt. Me oleme samas paadis, nagu on, me kõik oleme erinevad, aga me kõik oleme nagu minu mõelest ilusad, kui me oleme lapse ootel. Ma ei tea, kui ma vaatan Björni, ta on minu silmis ideaalne, 10-10. Ja mina ise meisterdasin oma kehaga nii ideaalse inimese, siis kuidas ma saaks nagu olla nagu ises mõttes, et ma saan aru, et nagu sellel on mingi põhjus, et tulevad mingid kilod ja asjad, mis need tulevad ja need lähevad, nii et tõesti tahaks süstida kõigisse enesekindlust, et jumala eest nagu ärge istuge kodus ja mingi peitke ennast ja põdage. Keegi ei mõtle nii palju tee peale nagu nii ja proovige nautida selle asemel. Minge näiteks kindlasti fotograafi juurde, kes teeb teist ilusad rasedusaegsed pildid. See on ka. Kutsu, see on ka. Siis see kogu aeg kukkus ja sa pigem nagu antsid talle siia. Aga ma hakkan ka sööma oma mõnusad head Seesarit ja siis meil on lõunapaus, nii et räägime, ma arvan, paari tunni pärast uuesti. Randa minek. Ja mida sina teed? Sa oled metsa. Sa oled metsa poole.
nii mul on ujutud, Björn on vees, Mikk teeb mingid liivavorminguid ja ma mõtlesin, ma vastan paarile küsimusele veel. Ma loodan, et siin ei ole liiga tuuline ja liiga looduse hääled, aga ime ilus on siin ja nii mõnus on ennast kasta rasedana. Nagu tegelikult päike ei paista aega midagi, aga nii mõnus. Kukkusid auku või? Björn, kuule keegi küsib, et kuidas me oleme Björni ette valmistanud ja kas meil on suuri muresid selle osas. Ei ole teda kuidagi ette valmistanud ja ma ei viitsi ette muretseda, aga läheb, kuidas läheb. Peame kõik koos hakkama saama, see on selge. Mida Björn uuest beebist arvab? Mitte midagi, ma arvan, et ta ei saa aru, et mingi uus beebi on tulemas. Ma üritan talle näidata kogu aeg. Kõhtu ja nii, mida ei teki seda connectionit on liiga väike. Mida me oleme teise lapse jaoks varunud ja mis on Björnist arvab? Meil ongi nüüd juba varutud päris palju asju järsku. Et mul tekis järsku paanika, kui ma sain aru, et mul ei ole mitte midagi peale mingit hilkude ostetud uuele titale. Mõned pisiasjad nagu kutid ja riided. Aga siis kiiruga ma hakkasin tegutsema ja nüüd meil on olemas kahe lapse käru, mis me peame kokku olema. Meil on olemas kummut uue lapse asjadele. Meil on olemas korv häll. Need on nagu asjad, mis meil oli vaja juurde osta. Ja Björnist meil on alles põhimõtteliselt kõik asjad. Me ei ole mitte midagi ära annud, ära müünud, ära visanud, välja arvatud mõned riided, mis koledaks on läinud. Aga kõik, mis kannatab nagu turvahäll, siis samast kärust saab teha kahe lapse käru. Baby Björni tool on alles, baby monitorid. Ma üritsin mõelda kõik riided. Väga-väga palju asju. Ja need kõik on alles, kõik väga asjad kõik. Kindlasti on midagi suurt veel, mis mul ei tule praegu meelde. Aga uuele titale me kohe oma tuba ei tee. Kas meil on beebile nimi? Ei ole, võite jätkuvalt pakkuda. Meil on list, aga meil ei ole seda ühte, mis klikiks nagu 100%. Kas mul oli väiksest saati soov saada emaks või see tuli aastatega? Ja ma olen üks nendest naistest, kes eluaeg on tahtnud saada emaks. Ma juba aastaid ootasin seda hetke ja see on olnud täpselt nii lahe, nagu ma arvasin. See on olnud kas 100 korda raskem, kui ma arvasin, aga ma olen täiega õnnelik, et ma olen üks nendest, kes on alati teadnud seda. Ma arvan ka õnnelik, kui ma oleks üks neist, kes 100% teab, et ta ei taha lapsi. Kõige keerulisem mulle tundub, et on nendel, kes on nagu selle dilemma ees, et tundub vaimselt väga kurnav, väga raske ja ma olen nii õnnelik, et ma olen sellest pääsenud, et mul jah nagu oli kindel soov. Ja põhimõtteliselt mu nagu top 1 eluunistus on saada emaks, et tänapäeval võibolla on nagu juba unpopular opinion, aga ma arvan, et selles ei ole mitte midagi halba. Me kõik oleme erinevad ja me oleme erinevates asjades head ja meid nagu leiame enese teostust erinevatest asjadest. Ja. Aga ma olen alati tahtnud saada emaks ja mulle väga meeldib, kas ma olen kogenud rasedusaegset meeleolulangust ja depressiooni. Ma ei ole õnneks üldse. Mul on pigem stabiilsem olek rasedana, sest ma olen oma mullis. Ja rasedusjärgselt samamoodi oli mega raske kõigega. Imetamine ei õnnestunud kohe ja taastumine oli raske ja olime kaua haiglas ja nii. Aga sellest hoolimata mul ei tekinud nagu depressiooni. Et oli normaalne kurvameelsus ja normaalne nutmine ja kõik, mis käib alguse juurde, aga õnneks mitte midagi drastilist, et ma olin kohe nagu ikkagi õnnelik ja tundsin neid emotsioone, millest räägitakse. Ja ma väga loodan, et ma oskan abi otsida, kui peaks teise lapsega minema teisiti. Aga siiamaani ma ei ole nii õnne juunis nagu esimene rasedus, aga kõik on nagu hästi. Mida teeb teise lapsega teisiti? Chillin, ta nimetamist veits vabamalt ja tean, kuidas teda magama panna ja tean, kuidas tema eest hoolitseda ja ei ole nagu peata kana. Aga plaanis midagi otseselt teistmoodi ei ole nagu teha. Ma ei tunne, et ma olen rastiliselt näiteks esimese lapsega valesti teinud lihtsalt. Olin
liiga pinges võib-olla alguses või midagi. On hästi palju selliseid küsimusi, et kuidas ma võrdleks nagu kahte rasedust, mis ma olen see rasedus teinud teistmoodi ja nii edasi. Füüsiliselt nad on suht sarnased olnud, kuigi näiteks peale see kord ma sain diabeedi diagnoosi, peale selle dieedi alustamist. Mul jalad enam ei surise ja mul jalad ei lähe paista ka praegu tüütütüü. Isegi selle palavaga, kui ma olen teinud näiteks 15 000 pluss sammu, mul ei ole läinud jalad paista. Aga mul hakkab käsi täiega ära väsima. Rasutused on erinevad, et esimene on ikka esimene, nagu kõigega siin elus. Ja teine, sa oled juba kogenud ja asjad ei üllata nii palju. Ja lõppu ma vist ka nii hästi nautida nagu esimene kord, et ma olen nagu kärsitu praegu. Aga ma üritan täiega nautida, sest see on ilmselt võibolla tõenäoliselt viimane kord mu elus, kui ma olen punuga. Siis kas mul on haiglakott valmis? Ei ole. Ja tuleb eraldi video sellest, kui kõik läheb nii nagu planeeritud. Et ma siin praegu, kui ma planeerin oma videosid ja asju, siis ma natukene pean juba olema valmis selleks, et võib tulla beebi ja kõik ei lähe täpselt nii nagu ma olen plaaninud. Tähtaeg on järgmine kuu ja kaua läks aega, et rasedaks jääda. Seda te näete videost, mille nimi on ausalt uuest rasedusest ja ma jätan linki descriptionisse. Ma olen sellest rääkinud seal pikemalt ja väga avatult. Näpunäited esmarasedale. Naudi. Sellepärast, et esimene ei kordu enam kunagi. See on nii hea küsimus. Ära osta liiga palju asju, kõik ei ole vaja, mõtle oma ostud läbi, ära pabista, ära võe, võta vabalt, ära muuda ennast liiga palju, sa ei pea muutma enda olemust. Tule midagi head praegu pähe ja mu käsi väsib ära, aga kuidagi proovi nagu vabalt võtta. Ma tunnen ise, et ma selles olen suht hea. Mäletad, et mul oli vaja uue maailmas käia vetsus. Ma käisin siis Popis ja ostsin sellise huvitava snacki. Teist testime seda proteiini brownit. On aru saada, et see on proteiini browni, ütleme nii. Aga sööda. Tagasi kodus ja õhtu on kätte jõudnud. Meil hakkab õhtusöögi aeg, mis on mingi mega tervislik. Ma hakkan lõikama meil erinevaid köögivilju tipiga. Ja põhimõtteliselt see kõik. No, Björn sõi mingid asju veel. Ja võibolla me snäkime mingid asju veel. Ilmselt ma söön veel midagi hiljem, kui me vaatame filmime midagi, aga praegu ma teen meile siis meie köögivilju ja ma olen omadega nagu nii läbi järsku, nagu nii väsinud. Me käisime poes ja Mikk sõitis tagasi poodi, sest me unustasime Maikile süüa osta. Aitäh! Pörn paneb mulle tipikastmega, toob mulle tipikastmega kurke. Toidab mind. Aitäh. Pane tipikastet ka. Pane kastet ka. Pessu. Tjanko. Isi vii pessu, rätikud. Saad siia tulla või? Seda. Korki tähe söö. Koo. See on koo. See on kurk. Väga tugi. Ütle, et sa oled peast sooda ja väga väsinud. Ilma ütlemata, et sa oled väga väsinud. Ma panin just hapu kurgile tipi kastet.
hea tööd . ma üldse ei viitsi ja ma olen päris väsinud , aga ma ikkagi lähen teen oma sammud ära , sest mul nii tugev harjumus sees teha oma sammud ära ja Maiki ka vajab veidi tuulutust ja praegu on juba sihuke hea temperatuur temaga ka õues käimiseks ja et ma saan oma sammud tehtud . Õnneks mul on ainult mingi 2000 sammu 10 000-st puudu . No nii , sain oma sammud tehtud ja ainuke asi , millest ma unistan , on diivanil lebotamine . tänaseks õhtuks ma olen kuidagi eriti läbi ja ma magasin öö vastu täna ülikehvasti , nagu mul oli nii õrn uni millegipärast . aga enne kui ma lebotama lähen , ma teen ära oma näohooldusrutiini , sest ma tean , et kui ma diivanile jõuan , siis sealt ma täna enam ei tõuse millekski muuks kui voodisse minemiseks . aga kõigepealt siis , kas te mäletate , kui kurb ma olin esimene trimester , kui mul oli näonahaga suured-suured probleemid ? see oli kõik seotud raseduse algusega , seal ei olnud mitte mingit seost näohooldusega . mul hakkas parem kuskil 14.–15. nädalal . märkamatult vaikselt mu näonahaga sai kõik korda ja ülejäänud rasedus mul on jumal tänatud olnud väga hea näonahk ja sa hindad alati asju rohkem peale seda , kui sul neid ei ole vahepeal või sul on midagi halvasti . ja samamoodi on mul oma näonahaga , ma olen lihtsalt nii tänulik ja kuigi see muutus näonahas oli hormonaalne , siis ma ikkagi nagu tahan ekstra armastust anda oma näonahale . ja üldsegi on see nii mõnus lõõgastav rutiin iga päeva lõpus ja tuleb võtta aega endale ja tuleb enda eest hoolitseda ja tuleb ennast puputada ka siis , kui sa oled rase , kui sul on väiksed lapsed ja nii edasi . ärge seda unustage . kõigepealt võtame siis meigi maha ja ma kasutan ühte väga-väga populaarset toodet selleks . ma kasutan Elemise Pro Collagen Cleansing Balm . see on selline toode , mida ma täiesti ostsin nagu , ma ei tea , Instagram , TikTok , Youtube , üleüldse influencerid made me do it , sellepärast et seda lihtsalt haibitakse nii palju . ja teate mis , alguses ma ei saanud pihta . ma olin nagu okei okay, , I don't know , aga nüüd mulle meeldib see ajas nagu aina rohkem ja rohkem , aga tal on sihuke nagu , ta lõhn veits meenutab mulle Elizabeth Ardeni lõhna ja kui te seda teate , siis see ei ole nagu , ma ei tea , minu lemmiklõhn see ei ole , aga ta tõesti teeb seda , mida kõik nagu kirjeldavad , ta nagu sulatab meigi su näost . selline . kannan ta niimoodi lihtsalt näole ja ma võtan full meigi maha ja ma võtan full meigi maha selle sama , nagu ma võtan ka silmameigi . ja ma ei tea , ta on kuidagi nagu mõnus ja see lõhn ka . ma olen sellega juba harjunud ja ma arvan , et see võlu seisneb selles tundes , et kõik lihtsalt nagu sulab maha ja näonahk on peale meigi eemaldamist kohe glowy . nüüd , kui mu meik on eemaldatud , mul hakkab näohooldusrutiin ja järgnev osa videost on koostöös Misoniga , mis on teile mu videotest juba varasemalt tuttav Korea näohooldusbränd . kui te ei ole mu eelmist videot näinud , siis ma lingin selle description'isse ja minge vaadake , aga mul on mõned vanad lemmikud teile näidata ja mõned täiesti uued tooted . nii et kui teile meeldib skincare , siis see osa on teile ja lihtsalt mõnulege koos minuga . kõigepealt ma võtan oma OG lemmiku , nagu see on aastaid olnud mu lemmiktoode , Pore Fresh Peeling Toner Pad . ta on selline nagu toniseeriv ja kooriv padjake , nagu vatipadjake , millega ma lihtsalt tõmban üle näo ja I don't know , minu jaoks on nii
satisfying ja sellega saab veel viimased meigi jäägid ka maha. Kuna mul oli siin veits asja, siis tõmban teise poolega veel üle, et näonahk oleks täiesti puhas, mida ta nüüd on. Ja ma natukene lasen nahal kuivada, enne kui ma kasutan järgmist sammu, milleks on toonik, mida ma tegelikult näitasin eelmises videos. See on selline sikaluronik hüaluroonhappega bubble toner ja ta on selline mõnus vaht, teda kulub üli vähe, nagu mul on nii kaua kestab sellest ühest toonikust ja ma ei tea, kas teda peab raputama enne. Mina raputan. Ja ma võtan sealt ühe väikse pumbatäie ja kannan nõule. Ja see on ka nagu, antke andeks, aga see on nii satisfying, feeling fresh. See nii kaua, kuni mu nägu jälle kuivab, mis tegelikult käib päris ruttu. Siis ma näitan teile ka. Nad panid mulle proovimiseks ka sellise juustele mõeldud toote ja kõik juuksetooted mul praegu kuluvad täiega ära peale pikendust äravõtmist ja rasedana olemist ja enne imetamise alustamist ma üritan love bombida oma juukseid nii palju kui vähegi võimalik ja täna ma siis pesin oma juukseid ja kasutasingi duši all seda Protein Bomb Hair Treatment for Damaged Hair. Mul ei ole küll damaged hair, aga ma arvan, et selles mõttes kulub ära või nagu teeb ainult head. Ja seda tuleb siis peale šampooniga pesemist juutest otsteni kanda lihtsalt märgadesse juustesse ja siis välja loputada. On selline nagu juuste seerum. Mu näonahk on nüüd ära kuivanud ja ta tundubki hästi nagu toniseeritud ja värske ja puhas ja mõnus. Ja nüüd paneme mõned niisutavad tooted näonahale ja nüüd mul on ka mõned uued tooted teile näidata. Ja alustame seerumist. Mul on siin sellest samast Sikaluronic sarjast, kus oli ka toonik, on see hüaluroon happega seerum. Ja mulle nimetib see pakend. Ta on nagu üli raske ja klaasist ja väga, väga meeldib. Mis on siis Lõuna-Korea nahahooldus brand. Kõik teame, et Aasia nahahooldus on next level. Nad teavad seal, mis nad teevad. Ja see on cruelty free brand, mida saab siis soetada nende enda kodulehelt. Ja kui te midagi sealt esimest korda soetate, siis liitudes saate 10% alla hindlust, aga kui te tahate midagi proovida, midagi konkreetset, siis olge kiired, sest need neil tihti asjad müüvad välja. Ja minge kindlasti jälgige nende Instagrami, et seal on kõik info olemas ja uudis toodete kohta. Nagu mu nahk on jälle valmis järgmiseks tooteks, milleks on silmakreem. Only one eye cream. Kusjuures mina näen väga suurt vahet, kui ma kasutan korralikult silmakreemi versus kui ma ei kasuta. Nii et ma ütleks, et must have ja väga hea pakend. Mida vähem bakterid pääseb ligitootele, seda parem. Ja sama on selle näokreemiga, mida ma kasutan. Water Volume Cream Hydratox. Waterful Moisture Skin Deep Hydrating Effect that resolves dry skin issues. Ja selle kreemiga tuli ka kaasa spatula, ehk siis sa ei pea võtma oma sõrmedega kreemi, mis on üli nice. Ja kui see saab otsa, sa saad ju selle spatula alles jätta. Aga ma näitan teile seda kreemi, ma ei tea, miks mulle meeldib selline konsistents täiega. Ta on nagu mingi jelly ja suvel mulle lihtsalt meeldivad sellised näokreemid kõige rohkem. Siis ta imendub nii kiiresti ja ta on nii kerge, et suvel ei taha väga nagu
paksusid kreeme, pigem talvel tahaks sellised väga rasvaseid kreeme. It feels so good. Nii hea tunne on. See on see tunne, mis ka never gets old. Iga päev sa saad sama mõnusa emotsiooni. Aga kui te arvate, et mõne hooldusrutiin sellega lõpeb, siis ei. Mul on üks viimane samm veel. Ja see võibolla natuke üllatab teid. Võibolla mitte. Aga minu jaoks hädavajalik samm, sest mul on nagu väga suur probleem kuivade huultega. Ja nüüd ma saan ka proovida sellist toodet, milleks on Collagen Aqua Volume Lip Essence. Ja sellel on ka SPF 15 Certified for UV Protection. Ehk siis väga hea huulepalsam ja huulehooldusvahend, mida kasutada. Ja ma kannan ta lihtsalt otse huultele. Et kõik sellised toodet kuluvad mul alati ära ja on lihtsalt nagu must have minu ilu arsenalis. Aga nüüd küll minu näohooldusrutiin on ühel pool ja mul on nii hea olla. Ja ma loodan, et seda oli teil ka huvitav vaadata, mõnus vaadata. Äkki leidsite enda jaoks uue brändi, äkki leidsite enda jaoks mõne toote, mida soovite proovida. Igatahes suur aitäh Misoonile selle osa eest videos ja aitäh, et hoolitsete mu näo näha eest nii hästi. Enne kui ma tõmban selle videoga otsad kokku ja lähen diivanile lebotama, siis ma tulin magamistuppa, sest et on üks hot topic, millele küsimused on vastamata ja mille kohta oli väga palju küsimusi, üllatavalt palju minu jaoks, I don't know why. Tegelikult selle ei ole mitte midagi üllatavad, selleks on muidugi üks ainus sünnitus. Ja mult küsiti, et kuidas valmistun ette sünnituseks. Ma valmistun niimoodi seekord, et ma loen läbi selle raamatu Loomuliku sünnituse teejuht, mis oli selline nimi, mul ei ole seda raamatut praegu siin ja mul on pea nii kapsas juba. Aga teate küll, ma olen seda raamatut näidanud mitmes vlogis ja rääkinud sellest. See raamat on nagu nii kiidetud, et ma otsutsin, et ma seekord loen selle läbi. Eelmine kord me käisime perekooli loengus ja ma lugesin mingid teisi raamatuid, mille nimest ma isegi praegu ei mäleta, mul olid mõned erinevad. Aga seekord loen ainult selle ühe raamatu ja ausalt öeldes ma pigem väldin praegu sünnitusvloge ja selliseid asju. Mul võib isegi tekida nagu veits paanika. Ma nagu positiivsetest videotest ja asjadest ma ei tea, ma nagu ei, see ei aita mind kuidagi praegu. Ma olen elu jooksul väga palju igast podcaste kuulanud sellel teemal. Väga palju vaadanud videosid, erinevaid kogemusi ja nii edasi, et praegu ma tunnen, et see kuidagi ei aita mind kahjuks. Aga ma võtsin ka eraemaemanda endale seekord, kellega ma juba kohtusin, kellega ma sünnitusplaani läbi arutasin, eelmist sünnituskogemust analüüsisin ja nii et. Niimoodi ma olen siis valmis sünnituseks. Ma arvan, et see on ka kõik, mida ma teha saan. Ma proovin iga päev mõelda positiivselt ja ma proovin tõesti nii-öelda manifesteerida positiivse sünnituskogemuse. Et ja see on kõik, mis ma teha saan. Ma proovin ka väga tubli olla oma liikumise ja toitumisega, et laps liiga suur ei tuleks ja jah. Niimoodi ma valmistun sünnituseks seekord. Küsiti, miks ma võtsin eraemaemanda seekord ja kelle. Ma ei taha öelda, kelle ma võtsin praegu. Võibolla ma jagan seda nime peale sünnitust, aga praegu ma ju ei tea. Ma võtsin eraemanda sellepärast, et eelmine kord ma ei võtnud eraemaemandat ja ma arvan, et see oli ka põhjus, miks eelmine kord ei olnud mul nagu ideaalne sünnituskogemus, et jäigi puudu just sellest inimesest,
sest et mul oleks olnud vaja rohkem tuge ja mu eelmine sünnitus ma ei tundnud endast kindlalt, sest ma olin väga-väga suure osa sellest üksinda ja ma mõtlen just presside osa, et ma olin väga-väga-väga suure osa pressimisest üksinda ja ma kuidagi pikka aega peale sünnitust surusin alla neid tundeid, nagu see olekski normaalne, aga nüüd ma olen saanud kinnitust ikkagi ja olen rohkem julgenud sellest rääkida, et see ei ole päris normaalne ja sa kunagi ei tea sünnitusmaja minnes, kui kiire neil on, et sinna ei ole mitte midagi parata, kui neil on nii kiire, nagu neil oli siis, kui mina läksin sünnitama, et ITKs on mega palju sünnitusi ja ma olin natuke naiivne selle koha pealt, ma arvasin, et selle eest nagu ei pea maksma, et ma arvasin, et sa maksad selle eest, et sa saad endale meeldiva nagu ema ja manda, et see on kõik, no ma arvasin, et sa maksad lihtsalt nagu selle eest, et sulle kindlasti meeldib see inimene, ta on mega sõbralik ja nii, ainu. Ma ei arvanud, et ma päriselt olen nii palju üksi, kui ma ei võta eraema ja mandat. Ma loodan see kord, et kui ma olen võtnud eraema ja manda ja nii, et äkki läheb paremini. Või vähemalt ma olen annud endale nagu võimaluse saada parim kogemus. See on kõik, mis ma teha saan. Ja ma ei muudaks ka eelmise kogemuse puhul mitte midagi. Kõik läheb alati nii, nagu minema peab. Pidi minema nii ja nagu muga ei juhtunud mitte midagi peale selle, et mul on hirm. Aga võibolla mul oleks hirm nii ehk naa. Ma ei tea. Mikk tuleb kaasa sünnitusena. Ta oli eelmine kord ka. Aga oli ka sõike lihtsalt üleüldine küsimus, et sooviks teada rohkem sünnitusest. Et sellest ei räägita väga palju. Ja ma ei teagi, mida sellest rääkida. Sest kõik sünnitused on nii erinevad. Aga minu sünnitus, eelmine, hakkas iseenesest 39. nädalal niimoodi keset ööd, et ma sain kohe aru, et ma lähen sünnitama. Nagu mul ei olnud mingit kahtlustki ja mul on olnud väga-väga valulikud päevad eluaeg, aga see valu oli hoopis teissugune. Et näiteks praegu rasatusjooksul mul on ka vahel see päevade valu õrnalt niimoodi, aga kui hakkasid tuhud, siis see valu oli kohe hoopis teissugune. Et kui mõned naised kirjeldavad oma nagu tuhusid ja sünnitust, et see on sama, mis päevade valu, aga lihtsalt natuke nii intensiivsem, siis minul oli hoopis teissugune valu. Ja need valud hakkasid öösel ja järgmise päeva öösel ma siis sünnitsin Björni. Ma jõudsin haiglasse niimoodi, et kuna mul tuli järsku väga palju verd, siis ma sõitsin haiglasse kiirabiga ja ma olin siis juba mega hirmul, sest et ma ei tunnud, et laps liigutaks ennast üldse. Õnneks kõik oli korras, mul oli vist 4 sentimeetrit avatust ja ma läksin otse sünnitustuppa. Siis ma ootasin Mikku endale järgi sinna ja kui olid negatiivsed korona tulemused, siis kuskil tund aega hiljem tuli temaga. See oli kuskil 7 õhtul umbes. Ja kõik oli fine and dandy, kuni enam ei olnud. Nagu mingi hetk hakkas mega valus. Ja ma tahtsin igast valuvaigisteid, aga mul ei olnud nagu selline emmaimand, kes oleks neid seal nii usinalt pakkunud ja kuidagi mul tekis endal nagu ka siis, ma ei tea, tõmbasin tagasi selle, et okei, sest mul on veits mingi epiduraali hirm ka ja siis, ma ei tea, ma lihtsalt tol hetkel otsustasin mitte võtta epiduraali ja ma lihtsalt istusin duši all ja hingasin naerugaasi ja mul oli surma hirm, aga üks asi, mis mind päästis, oli see, et mu ämmaemand ütles mulle täpselt,
mis kell mul võiks olla potentsiaalselt 10 sentimeetrit avatust ja ma palusin tal ka kontrollida, kas nagu lisaavatust on tekinud ja too hetk vist oli äkki 7 ja siis umbes, et 3 tunni pärast on 10 ja siis ma oma peas arutasin, okei, ma kannatan need 3 tundi ära ja ma kannatasin need niimoodi ära, et ma lihtsalt ahmisin seda gaasi ja istusin duši all ja ma ei mäleta seda valu, aga ma mäletan, et see oli jube, see oli minu jaoks oli jube ja ütleme nii, et mingi hetkeni kõik õpitu nagu töötas, et see liikumine, see hingamine ja nii edasi mingist hetkest oli lihtsalt survival mode, nagu ma ei oska muud moodi seda kirjeldada, aga vesi aitas täiega ja siis täpselt nagu kellavärk, kell üks öösel, nagu makas lubas, mul tulid veed ära ja mul tuli siuke nagu tuhin pressida, aga peale seda läkski natukene sellepärast, et mingi full dramm oli tekas ja täielik kaos ja mõema emandal oli nii kiire, nagu nende töö tundub mulle nii raske, nii raske. Aga jah, ma mäletan nii hästi seda tunnet, et ma pressisin üksinda ja mul oli nii suur hirm ja nii suur paanika. Ma nagu ei julgenud anda endast kõik. Ja niimoodi, et ta käis edasi tagasi seal vahepeal mind kontrollimas. Ma umbes, ma ei tea, 1:20 pressisin, kuni lõpuks lihtsalt ta otsustas, et laps ei tule. Siis tulid mingi 1000 inimest tuppa järsku ja oli vaakumi otsus. Ja see oli siuke asi, mille jaoks ma ei olnud üldse valmis. Ma olin nagu valmis keisriks, aga vaakum millegi pärast oli siuke asi, mille peale ma polnud üldse mõelnud. Ja siis see tähendas seda, et tuli arst, tuli mingi naisterahvas, kes lihtsalt hoidis mu kätt. Ja siis ma rahunasin täiesti maha ja ma olin nagu täiesti vaid, sest ma ei nagu lõpuks ometi nagu muga tegeletakse 100%. Nad ei lähe siit kuhugi, laps tuleb nüüd välja, see õudus lihtsalt lõpeb, nagu sul on mulle nii suva, kui nagu keegi, kes ei ole sünnitanud, vaatab seda videot, kuulab seda, kuidas ma kirjeldan seda ja mõtleb kõik need sõnad, lahkliha lõige, vaakum, bla bla bla. Kõik need tunduvad hirmsamad, kui nad on. Sellel hetkel sul on nagu nii suva, sa lihtsalt tahad, et su laps saaks ilusti välja, et see lihtsalt kõik lõpeks, nagu võtkeda välja, ükskõik kuidas. Ja see lõige ei olnud valus enne tehakse tuimestav süst. Ja siis, kui kõik oli valmis selleks, siis ma pidin andma endast kõik nagu pressiga. Ja ma mäletan, et ma mõtlesin, et it's all or nothing, nagu nüüd ma pean andma endast kõik ja Björn tuli ühe pressiga välja, nagu lihtsalt ühe pressiga. Ja ma mäletan seda, et need jalad nagu olid mu vaata väljas ja see oli kõik, see hullus oli läbi. Ja ma tunnen praegu, kui ma räägin teile seda uuesti, et see kõik on kuidagi teraapiline, et tegelikult võibolla ma peakski ja rääkima sellest rohkem või nagu, ma ei tea, praegu sellest rääkimine tekitavus mu hoopis nagu hea emotsiooni, sest see lõptulemus on nii nice ja nii hea ja ma ikkagi tunnen, et kõik nagu andsid endast parima kaasa arutud mina lihtsalt, jah. Selline oli minu jaoks sünnitamine, et ma ei ole üks nendest õnnelikest naistest, kes lihtsalt hingavad lapse välja ja kes ütlevad, ah, mis see siis oli. Ma lihtsalt ei ole, nagu ma arvasin, et ma olen kusjuures enne esimest sünnitust, ma olin mega naiivne, aga sünnitus on väga selline, et sa kunagi ei tea ja seal on asju, mida sa saad ise kontrollida, aga väga palju ka sa pead lihtsalt laskma minna nagu. Ja muidugi tegelikult loeb ainult see, et kõik on terved ja sa saad oma maailma parima lapse nagu. Ja see oli minu sünnituslugu siis Björniga.
sahkeli 4 kilo 400 grammi ja tal oli karangluumurd sünnitusest, nii et nagu te ise kuulete, siis see ei ole üks nendest ideaalsetest sünnituskogemustest, kus mitte midagi nagu ei juhtu, aga see ei ole ka nagu huvitav on see, et ikkagi nagu kui ma räägin ämmakatega oma sünnitusest, siis nende minu, mul jääb mulje, et see on nagu täiega positiivne sünnituskogemus. Nii et, I don't know. Juhtub igast asju ja seekord nagu ka mul pole õrna aimugi, kuidas mul läheb ja see võibolla ongi nagu sõik hirmutav. Aga ma ei võtnud telefoni üles kaasa ja ma ei mäleta, kas oli midagi veel sünnituse kohta, mille ma unusin praegu vastata. Aga sorry, kui nii, siis nii. Ja üldse olid mõned küsimused veel, mis ei läinud päris nagu teemasse, nii et ma jätsin need ka seekord vastamata. Äkki mõnes järgmises Q&A's tassin praegu teemasse jääda. See video tuleb mingi 100 minuti pikkune nagu nii. Aga ma loodan, et oli põnev vaadata sellist küsimuste vastuste vlogi. Ja ma loodan, et saite oma küsimustele vastused. Ma üritsin neile vastata nii nagu konkreetselt kui vähegi võimalik. Ja jälgi mind ikka Instagramis, TikTokis ja igal pool mujal. Telli kindlasti mu kanalit ja siis me näeme juba järgmises videos. Aitäh, et vaatasid!